Бэс ыйын уон күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр Кыынньар кымыс утаҕа диэн республикатааҕы быыстапка-дьаарбаҥка буолуоҕа. Бэлэмнэнии үгэнэ. Бэс ыйын уон күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр Кыынньар кымыс утаҕа диэн республикатааҕы быыстапка-дьаарбаҥка буолуоҕа. Тэрээһин Үрүҥ уйгу диэн фестиваль чэрчитинэн уонна культурнай көҕүлээһиҥҥэ президент пуондатын кыайыылааҕынан тэрилиннэ. Фестивальга бэлэмнэниини Роман Дмитриев көрдө. Сылгы куоруммун биэрэҕин уонна эбиэс биэрэҕин. Эрдэ ыыр буоллахпына уонна туоҕунан туохтатабын. Рулоннаах от сиэтэбин. Биэни ыан кымыс оҥорооччулар өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттаналлар. Оннук сэдэх дьарыгы баһылаан, өбүгэ үгэһин илдьэ сылдьааччылартан биирдэстэринэн Хаҥалас улууһун Өктөм сэлиэнньэтин олохтооҕо Марк Прокопьевич Лиханов буолар. Кини күн бүгүн 80 төбө сылгылааҕыттан сэттэ уончата төрүүр биэлэр. Сайын ахсын биирдии үөрү, ол эбэтэр уонча биэни сылынан уларыта сылдьан ыыр эбит. Ону тэҥэ кыһыҥҥы өттүгэр эмиэ тохтоппокко ыан, кымыстаан эргинэр. Биир биэ холобур алтата сэттэтэ ыатахха биэс киилэни биэрэр. Онно уон биэни аҕаллаххына ол аата алтата сэттэтэ ыатаххына төрдүнчэ биэһинчэ киилэни ыан бараҕын. Хайын устата ыһыахтар хаҕына балтараа икки тонна курдук оҥоробут. А так кыһын устата үс аҥаар үс тонна курдук оҥоробут. Түөккэйин тиэрдэһилииппит олоҥхо айын ыһыаҕын хаҕана. Продукциябын кымыспын буллаҕына туохха республиканскай детскай туп санаторийга туттарабын. Основном онно бара. Неделяҕа 120 литрени ылаллар. Уонна үксүн барыта хакааһынан бара. Бэс ыйын уһатты күнүгэр буолар Бэрдьигэстээх ыһыаҕын кытары дьүөрэлии Үрүҥ Илгэ кымыһа өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл ыытыллыаҕа. Дойду президенин Фонд культурных инициатив гранын үбүнэн ыытыллар бырайыак тэрээһинэ хас да түһүмэхтэн турар. Ол курдук бу кыһын уонна саас норуот маастара Андрей Малышев олохтоох дьоҥҥо икки төгүллээн чороон оҥорууга маастар-кылаастары ыытта. Ону тэҥэ олохтоох уустар чороон оҥоруутугар күрэхтэстилэр. Манна алта маастар кыттыыны ылла. Ол иһигэр икки кэрэ аҥар. Дьүүллүүрбүтүгэр түөрт критерийинэн көрдүбүт. Хайысханнан онно буоллаҕына чороон форматын бастакыннан тутуһуута, иккиһинэн ойуутун сөпкө түһэриитэ. Чороон оҥоруутун күрэһигэр үһүс миэстэни Артем Трофимов ылан 7 тыһыынча солкуобайдаах, иккис миэстэҕэ Куудук уран Дьулуур уола тиксэн 10 тыһыынча солкуобайдаах сертификаттары туттулар. Оттон муҥутуур кыайыылааҕынан Виктор Константинов тахсан 18 тыһыынча солкуобайдаах сертификатынан бириэмийэлэннэ. Уонна кыттааччылар алталыы тыһыынча солкуобайдаах туоһу суруктары туттулар. Бу чорооҥҥо дьэ бэйэҥ чэҕэйинэн оҥортоххуна нэдиэлэ барар. Куурдуохха хатарыахха наада. А так кураананан 2-3 күнүнэн бүтэр. Ыстаххан 2-3 күн бүтэр. Бэстибээл иитинэн улууска биэ кымыһын туһатын тула киэҥ кэпсэтиилэр ыытыллар буоллулар. Чахчы да аан дойдуну атыйахтаах уулуу аймаабыт, дьон бөҕөтүн сутуйбут ковид дьаҥын кэннэ эт-хаан чөлүгэр түһэригэр биэ кымыһа туохха да тэҥнэспэт эмп буоларын умнуо суохтаахпыт. Биэ үүтэ бу ийэ үүтүгэр майгынныыр. Ийэ үүтэ диэн бу кыһыл көмүс стандарт буолла. Онно туох да тэҥнэспэт, ол иһин майгынныыр эрэ диибит. Кини белогун састаабынан, битэмииннэринэн уонна туһалаах эттиктэринэн кини бу туһата дьэҥкэ көстө сылдьар. Марк Прокопьевич Бэрдьиэстээххэ ыытыллар кымыс бэстибээлигэр анаан 100 лиитирэ кымыһы туттарда. Онон ыһыахха кэлбит дьон алгыстаах биэ кымыһын буор босхо амсайан ааһыахтара. Маныаха түһүлгэ ыалдьыттара бэйэ чороонноох кэлэллэрин тэрийээччилэр күүтэллэр. Маны сэргэ биэ кымыһын оҥорооччуларын ортотугар күрэс ыытыллыаҕа. Онон үрүҥ илгэ үрүлүйэр ыһыах ыһыллар маанылаах күнүгэр Бэрдьиэстээх ыраахтан-чугастан ыалдьыттары кэтэһэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.